Ada anak-anak yang alasan sibuk, dong tujuh orang bisa pi titip dong pu orang tua di panti jompo. Ada yang su titip, ada yang rencana mau titip, saya bilang sekarang kas kaluar. Karna apa? Karna ini hari kita titip dorang, besok ana-ana dong titip kita. Hidup ini hanya batukar sapa titip sapa. Jadi kalau tidak mau sesuatu dilakukan kepadamu, jangan lakukan itu kepada orang lain. Yesus baik, baik buat saya. Saudara-saudara, mari kita tunduk kepala di hadapan Tuhan Allah. Kita angkat hati kita kepada Tuhan. Yang paling indah kalau kita datang dalam seluruh kerendahan hati kita. Kita mengaku seluruh dosa dan kelemahan kita. Kita percaya bahwa Engkau Tuhan yang dahsyat akan menolong dan memberkati kami sekalian. Mari kita tunduk kepala, kita angkat hati kita. Kalau ada hal yang perlu kita syukuri, nyatakan itu hari ini dalam kata-kata yang sederhana buat Tuhan. Karena kita percaya Tuhan kenal siapa kita sampai ke kedalaman jiwa kita. Biar malam hari ini menjadi indah. Kita tidur dalam sukacita, nama Tuhan dipermuliakan. Kita tunduk kepala dan kita berdoa. Bapa, di dalam nama Yesus, terima kasih banyak buat malam penuh berkat malam ini. Dengan semua jemaat TikTok, semua jemaat Facebook, dari seluruh Indonesia, dari Sabang sampai Merauke, bahkan dari sejumlah negara di dunia yang sudah menyiapkan diri untuk mengikuti malam penuh berkat. Di jam seperti jam sekarang, mungkin banyak orang merindukan untuk beristirahat. Tapi kami percaya Roh Kudus memanggil sejumlah orang untuk menjadi bagian di malam penuh berkat ini. Kami mohon, kuasailah hati dan pikiran serta hidup kami, supaya menjadi tanah yang subur. Waktu firman-Mu diberitakan, biar ini menjadi sesuatu yang akan bertumbuh dan berbuah dalam hidup kami. Terpujilah nama Tuhan. Di dalam nama Yesus, firman yang hidup itu, kami berdoa. Amin. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang dikasihi dalam Tuhan Yesus, shalom. Yang ada di sini semuanya, shalom. Tadi malam saya menjanjikan untuk membawa firman yang ada di sekitar tema hari Minggu yang disiapkan oleh Majelis Sinode. Tetapi dalam perjalanan ke sini baru saya sadar betul bahwa ketika kami akan siaran langsung dari Jalan Bajawa, Om Hence punya permintaan khusus. Waktu itu beliau meminta, "Pak Pendeta, berkhotbah dolo soal mendidik anak. Apa yang Alkitab mau bilang soal itu?" Dan karena itu malam hari ini, sambil tidak mengurangi rasa hormat bagi teman-teman yang menunggu tematik dari sinode yang akan saya bawa, tapi karena hari ini ada di rumah di mana mereka meminta untuk saya bawa tema ini, semoga ini menjadi sesuatu yang bermanfaat, berguna bagi kita, dan kita minta Roh Kudus memberi pengertian-pengertian sekaligus memampukan kita melakukan kehendak firman Tuhan. Saya baca beberapa bagian Alkitab berkaitan dengan mendidik dan mendewasakan anak ini. Pertama dari Kisah Para Rasul pasal 16 ayat 1 sampai 3, kedua 2 Timotius pasal 1 ayat 5, dan 2 Timotius 3 ayat 14 sampai 15. Beberapa ayat ini saya pakai untuk pemberitaan firman malam hari ini. Pertama, Kisah Para Rasul pasal 16 ayat 1 sampai 3, saya baca untuk kita. Paulus datang juga ke Derbe dan ke Listra. Di Listra ada seorang murid bernama Timotius. Ibunya adalah seorang Yahudi dan telah menjadi percaya, sedangkan ayahnya seorang Yunani. Timotius ini dikenal baik oleh saudara-saudara di Listra dan di Ikonium. Dan Paulus mau supaya dia menyertainya dalam perjalanan. Paulus menyuruh menyunatkan dia karena orang-orang Yahudi di daerah itu, sebab setiap orang tahu bahwa bapanya adalah orang Yunani. Pembacaan kedua, 2 Timotius pasal 1 ayat 5. 2 Timotius pasal 1 ayat 5, firman Tuhan berkata demikian, "Sebab aku mengingat akan imanmu yang tulus ikhlas, yaitu iman yang pertama-tama hidup di dalam persekutuan, hidup dalam nenekmu Lois dan di dalam ibumu Eunike, dan yang aku yakin hidup juga di dalam dirimu. Pembacaan yang terakhir, 2 Timotius pasal 3 ayat 14 dan ayat yang ke-15. Tetapi hendaklah engkau tetap berpegang pada kebenaran yang telah engkau terima dan engkau yakini, dengan selalu mengingat orang yang telah mengajarkannya kepadamu. Ingatlah juga bahwa dari kecil engkau sudah mengenal kitab suci yang dapat memberi hikmat kepadamu dan menuntun engkau kepada keselamatan oleh iman kepada Kristus Yesus. Demikian firman Tuhan. Yang berbahagia adalah setiap orang yang mendengar firman, memelihara dan melakukan dalam hidup setiap hari. Shalom. Yang ada di sini shalom semuanya. Yang anak-anak shalom. Wih, anak-anak suara besar tua. Oh, mantap juga ya. Terima kasih banyak. Malam hari ini ketika saya ingin merenungkan bagian ini tentang bagaimana mendidik seorang anak, saya percaya bahwa memang kita semua orang tua ni sayang anak. Amin ko? Memang makanya ketika ada orang tua tidak sayang anak, ko dia pi buang itu anak di jembatan Liliba tu kita ke marah. Kenapa? Karena anak-anak itu sesungguhnya butuh disayang, butuh dikasihi. Tetapi kadang-kadang kalau su terlalu sayang, kita bikin tasala sang dia. Apalagi kalau orang tua dulu pernah susah. Orang tua itu kalau dia su pernah susah, kalau dia su jalan kaki, dia mau dia pu anak jang jalan kaki lagi. Musti naek motor. Betul? Betul begitu ko? Makanya itu anak dong kesempatan ko tiap hari minta beli motor. Kalau dia pung bapa mama dengar radio tiap hari, anak-anak sekarang minta jangan lagi radio, tapi apa? HP. HP le baru dong main FF to. Betul lah, weh, dia angkat jempol sana, talalu. Kadang-kadang karena kita su pernah susah ini, ini yang buat kita protek itu anak deng luar biasa. Dulu dia pung bapa mama itu ketika masih kecil, bermain di hujan, main di lapangan, main ban, lari-lari sembarang, tapi tidak ada masalah. Sekarang anak baru mau keluar rumah sedikit, kita bakal lagi, "Masuk, masuk, masuk. Pake jaket, pake topi, pake semua." Ya baik juga to, namanya kita mau untuk anak-anak jadi baik. Nah, karena malam hari ini tema kita adalah mendidik anak, saya ingin mulai dengan mengatakan apa dulu arti dari kata mendidik itu. Kamus Besar Bahasa Indonesia memberi pengertian yang menarik. Mendidik itu artinya memelihara dan memberi latihan. Itu mendidik itu. Mendidik itu artinya memelihara dan memberi latihan. Kalau banyak orang sudah pelihara dengan baik anak-anaknya, belum tentu dia melatih dengan baik. Nanti sebentar kita tahu di akhir, apa sih sesungguhnya yang mestinya kita latih buat anak-anak. Lalu apa yang dilatih? Apa yang kita pelihara dia? Makan minum saja tidak cukup. Kenapa? Ini menyangkut tuntunan, pimpinan, ajaran, menyangkut dengan akhlak dan kecerdasan seorang anak. Hari ini untuk kasi makan, semua orang bisa kasi makan anak. Hari ini untuk membesarkan dan membangun cita-cita, semua orang bisa untuk itu. Tetapi membangun kecerdasan dan akhlak serta iman, itu tidak semua orang bisa menjalankannya dengan baik. Amin ko? Apalagi masa seperti ini. Kalau kita dulu ada di kamar tidur, dong tanya, bapak tanya, "Yandi, di mana?" "Di kamar." Selesai. Anak sekarang di dalam kamar tidur sekalipun belum tentu dia selesai. Dia sementara merambat ke mana-mana dan kita pusing deng dorang. Amin ko? Itu kira-kira dia iko dia pung bapa ko dia pung mama? Oh. Bapa sa e, bae su. Nah, saudara-saudara, kata dasar dari mendidik itu adalah didik. Kata kuncinya adalah memelihara dan memberi latihan. Supaya mempengaruhi itu anak pung akhlak itu, mempengaruhi dia pung kecerdasan, supaya kalo tasala sedikit jang bilang, "Andia ikot lu pung mama pung keturunan dong, makanya begini." Pernah dengar itu kalimat ko? Yang bilang ini ikot mama pung keturunan, pernah dengar? Atau sendiri omong? Yo, kita ini kadang-kadang ke apa ko? Ini kalo itu anak pintar, itu dia pung bapa itu. Dia pung bapa. Anak bodok, guru dong pung salah semua. Kasian guru dong ini. Yo, kita lanjut dolo. Saudara-saudara, ini semua didikan, arahan, latihan, itu semua berujung kepada sebuah perilaku yang baik. Sebab kalau kemudian kita mengaku mendidik, mengajar, memberi latihan, tapi kalau itu anak pung perilaku tidak baik, sesungguhnya kita gagal. Sesungguhnya kita gagal. Saudara-saudara, untuk mendidik itu saya kira tokoh yang paling penting itu adalah Tuhan Yesus. Tuhan Yesus itu seorang guru yang baik, seorang pendidik yang baik, seorang pendidik yang ideal sekali. Kenapa? Karena Tuhan punya karakter. Saya omong Tuhan dalam konteks Tuhan Yesus. Itu dia punya karakter, dia punya bawaan diri yang baik, dia punya hati, dia punya jiwa, dia punya kepribadian, dia punya budi pekerti, perilaku, serta watak yang baik. Saya kira itu paling ideal sudah. Paling ideal sudah. Saudara-saudara, Yesus yang kemudian kita sebut sebagai guru yang baik ini kan dia memiliki kerohanian, tidak bisa diragukan lagi bahwa dia Tuhan dan dia tinggal di dalam kebenaran. Saya kira ini yang paling ideal ini. Kenapa? Karena kita akan berhadapan dengan satu anak yang dia hidup hari ini dipengaruhi oleh banyak sekali hal, tetapi kita mau supaya dia jalan pada jalan yang benar. Kadang-kadang ibu-ibu dong tu kasi makan anak, dong bawa sendok deng makanan, bubur, iko-ikoin anak, taputar, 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 su stenga jam, mamtua su cape, mamtua bilang, "Ini anak dong ini tidak bisa mengerti orang tua sedikit." Saya ju heran ini. Anak umur 2 tahun suruh mengerti dia pung mama yang 39 tahun. Ini tidak tahu karmana ini e. Kadang-kadang begitu e, kita mama-mama, kita bapa-bapa ju sama ini. Oke, saudara-saudara, dalam konteks pembacaan tadi, sengaja saya pilih beberapa catatan ayat firman itu tentang Timotius sebenarnya. Timotius itu dididik secara Kristiani. Ibunya itu seorang Yunani, seorang Yahudi yang sudah menjadi Kristen. Bapanya itu seorang Yunani. Dorang datang dari dua latar belakang budaya yang berbeda. Bahkan kalau dia sudah Yahudi Kristen, dia mau memperkenalkan Tuhan Yesus ke situ, ke anak ini, dari latar belakang Yunani, dia pung bapa ini, saya kira juga akan mempengaruhi anak punya perkembangan. Kenapa? Karena bapa laen, mama laen. Saudara-saudara, kadang-kadang sejumlah anak ini dia protes. "Karena bapa begini, mama begini, makanya be pung model begini." Ya guys, mau karmana? Ko memang namanya anak itu kan hasil dari bapa dan mama to, bukan mama dan mama. Dan juga bukan bapa dan bapa. Jadi kalau ada perbedaan antara bapa dan mama, memang itu betul sudah. Betul sudah. Karena saya bicara di mana-mana, salah satu arti dari sepadan dalam Alkitab itu adalah yang satu laki-laki, yang satu perempuan. Satu bapa, satu mama. Karena zaman sekarang ini bisa dua-dua mama. Zaman sekarang ini bisa dua-dua bapa. Ini kita pusing ini. Itu nanti dong dua bakorek-bakorek sa. Nah, itu mau karmana? Nah, saudara-saudara, Tuhan mempertemukan Timotius dengan Paulus di Listra. Berarti ini bukan sebuah kebetulan. Yang kemudian Timotius menjadi anak rohani dari Paulus. Paulus mau supaya Timotius mengiringi perjalanan pelayanannya. Ternyata hubungan Paulus dengan Timotius itu akrab sekali, seperti seorang anak dengan papanya. Saudara-saudara, supaya saya tidak terlalu jauh keluar dari tema malam hari ini tentang mendidik anak, karena kita mau sampai pada hal yang paling praktis, saya akan berbicara satu dua konsep dulu, teori tentang mendidik anak. Karena kita semua ini di satu rumah tidak bisa dia bikin dia pu rumah sama kayak di anak di sebelah. Kita pu anak ada empat orang, bapa pulang dari Jakarta, bawa baju untuk empat orang. Yang satu bisa langsung peluk kita, ko cium bapa, terima kasih, mam, terima kasih. Anak yang kedua datang, dia bilang, "Ko hanya ini sa ko?" Anak yang ketiga dia langsung lari kas stenga buang kita, dia pake ko jalan. Kita pusing deng anak dong. Sehingga tidak bisa untuk satu anak, kita pake untuk anak yang lain. Ada anak yang lain kita su pukul sekalipun, dia masih tetap mau berdiri di situ, tetap mau menantang. Ada anak lain, baru omong sedikit dia su manangis. Ada anak yang lain, dia tidak ada di rumah. Dia suka tipu-tipu. Dia bangun lari dari rumah. Kita pusing. Sejumlah orang datang bilang saya, "Bapa Pendeta, ini anak dong kita mau bikin karmana?" Karmana apa? Ko kita pukul sudah, ikat sudah, marah sudah, tampeleng sudah, ko dia model begini ni? Tidak tahu dia ikut sapa. Saya bilang, "Ko mau ikut sapa? Kalau dia bukan ikut dia pung bapa, ikut dia pung mama. Masa ko ikut saya?" Kan itu hal yang lain itu. Nah, saudara-saudara, Mari kita lihat dolo dari mama-mama. Karena anak-anak dong ni dikandung cukup banyak, cukup lama oleh mama-mama to. Ibu-ibu itu mengandung ini anak dong ini cukup lama. 9 bulan. Di 9 bulan ini mulai tahan-tahan makan lombok, kadang-kadang tidak bisa jalan malam, kadang-kadang dilarang pake rante. Dong mulai menahan diri, berjaga-jaga, makan, minum, bicara, berdandan pun jaga-jaga. Karena jang sampe ini anak keluar datang dia. Biasanya kalo anak dia agak nakal sadiki, dong tanya dia pung mama bilang, "Itu hari waktu hamil tu makan apa? Makan batu ko kelelawar?" Nah, ini ju kotong kepala sakit di situ itu to. Jadi ketika hamil saja, itu banyak ibu-ibu su memulai dari situ. Apalagi saudara-saudara, dalam konteks seperti itu banyak sekali ibu-ibu, saya kira tanpa sadar telah membangun hubungan emosional lebih duluan. Memang didikan itu mesti dibangun dari sebuah hubungan emosional duluan. Ini kan kita bukan di tentara ko, di polisi ko, di mana ko, hanya bilang, ini bapa deng anak ini, mama deng anak, bangunlah duluan hubungan emosional, supaya ketika kita bilang sesuatu ke dia, atau dia bilang sesuatu ke kita, kita sadar bahwa ada hubungan antara kita dan dia. Begitu. Dan hubungan itu hubungan yang baik sekali. Saudara-saudara, orang tua itu mengajarkan perjuangan, pertaruhan hidup cenderung untuk melihat hal-hal yang detail sekali. Mereka suka supaya anak-anak ini, apalagi kalau anak baru lahir itu, saya bayangkan saudara-saudara, orang tu kalau dia pung anak baru lahir, itu anak su bisa apa? Dia mulai cerita, ini hari dia su bisa A, besok dia su bisa B. Saya ingat waktu saya ada anak pertama itu, dia lahir bersamaan dengan ada satu orang yang dia pung anak juga anak pertama. Itu cucu pertama dari dua-dua itu. Kami dua ketemu, dia kebetulan ada satu toko yang biasa saya belanja di situ. Saya pergi dan kami dua cerita tentang kami dua pung anak pertama ini. Kami dari jam 9 pagi sampe 2.30 hanya cerita, sepertinya hanya kami di dunia, hanya kami yang ada anak. Orang lain tidak ada anak lagi. Akhirnya kami pulang tidak belanja juga, tapi senang kami bercerita ini. Weh, memang terlalu. Anak itu kita ikuti dia pung perkembangan satu demi satu, satu demi satu. Saudara-saudara, ada sebuah penelitian yang menarik. Bertolak dari penelitian ini, saya mau ajak kita untuk merenungkan ini lebih jauh dan lebih praktis. Hasil penelitian ini bilang begini, seorang anak yang dekat dengan ibunya, keadaan keuangannya dan hidupnya cenderung akan lebih baik dari anak-anak yang jauh dari ibunya. Seorang anak, ini hasil penelitian ini, yang dekat dengan ibunya, nanti dia pung keuangan akan lebih baik dan hidupnya lebih baik kalau yang tidak dekat dengan ibu. Kira-kira begitu. Lalu apa makna ini semua? Karena tadi toh, mulai dari kandung itu, dari kandungan, kan ibu yang bergumul. Botong bapa-bapa ini kan dari luar sa to. Bapa-bapa ini ketika mama sakit melahirkan di dalam ko ada batarea, "Tuhan Yesus," bapa-bapa hanya dari luar ko taro tangan di kepala bilang, "Yesus tolong." Padahal dia hanya berteriak sa. Dia bilang, "Tuhan Yesus tolong," ma dia sambil bayangkan, kira-kira ini anak pung muka ke sapa. Wih, memang bapa, memang talalu. Jadi kas deka dong di situ dulu. Nah, saudara-saudara, supaya anak-anakmu jadi baik, Alkitab mengisyaratkan, ini sudah saya pernah bilang pada saudara-saudara, supaya anak-anakmu jadi baik, lakukanlah tiga hal ini. Satu, panggil mereka dengan nama yang baik, nanti dong jadi baik. Dari hal yang sederhana sekali, panggil mereka dengan nama yang baik. Jenny, Laura, Feby, Tinus, Jeffrey. Nanti dong jadi baik. Kalo dia orang Rote tambah Boi. Kalo dia orang Sabu tambah Ina, Ama. Kalo dia orang Sumba tambah Umbu, Rambu. Kalo dia orang Jawa tambah apa? Tambah Mas lai. Panggil dorang dengan nama yang baik, nanti dong jadi baik. Kenapa ini penting? Kita di NTT ni, banyak sekali orang tua panggil dia pung anak bilang, "Weh, babi." Weh, pernah dengar begitu ko? Atau sendiri omong? Weh, orang tua tidak boleh panggil dia pung anak babi, tidak boleh. Karena dua alasan. Pertama, karena memang tidak boleh. Yang kedua, kalo dia pung anak babi, dia pung bapa. Jadi memang tidak boleh begitu. Panggil mereka dengan nama yang baik. Nanti itu anak akan jadi baik. Yang kedua, Berikanlah kepada mereka makanan yang baik. Kasih mereka makanan yang baik. Makanan yang baik ini bukan soal empat sehat lima sempurna. Makanan yang baik ini bukan soal nasi basi atau tidak. Makanan yang baik itu artinya uang hasil korupsi jangan kasih makan anak. Uang hasil judi, hasil rampasan, hasil tipu, jangan kasih makan anak. Jangan. Barang panas itu. Barang son bae. Cukupkanlah dirimu dengan apa yang ada padamu, berbahagialah engkau dan baiklah keadaanmu. Amin ko. Saudara-saudara, orang tua dulu nasihat kita bilang begini. Makan nasi ayam, tapi dari hasil yang tidak bagus, itu tidak jadi darah daging. Tapi kalau kita makan nasi dengan daun pepaya saja, habis itu minum air hangat, tapi dari sebuah syukur karena ini yang kita dapat, woi, bahagia, sukacita. Amin ko? Pertama tadi, panggil mereka dengan nama yang baik. Yang kedua, berikan kepada mereka makanan yang baik. Yang ketiga, berikanlah kepada mereka ajaran yang baik. Anak-anak ini kan pelajar cepat, to. Karena dong pelajar cepat, dong hanya akan menirukan apa yang mereka lihat, apa yang mereka dengar. Kalau dong lihat bapa tiap hari pukul mama, kita melahirkan satu anak laki-laki yang anggap remeh perempuan. Kita melahirkan seorang anak perempuan yang takut lihat laki-laki. Karena tiap hari dia lihat dia pung bapa se. Hei, bapa-bapa, saya mau kasi tau bapa-bapa. Bapa-bapa itu tidak menikah dengan istri yang namanya Chris John. Sehingga orang pi bawa alas gigi untuk batinju tiap hari. Tidak bisa. Berikanlah kepada mereka ajaran yang baik. Ajaran yang baik itu ada di Alkitab. Dia pung soal itu adalah kalau dia pung bapa tidak pernah baca Alkitab. Mama tidak baca Alkitab, tapi aktif di grup WA. Su di grup WA lagi di yang belanja online. Tiba-tiba te orang katok pintu. Sapa? Ada yang antar. Wih, itu orang pung murah hati. Antar terus. Oh, ko mama kirim terus. Ya. Jadi, anak-anak tu hanya lihat dari itu. Saudara-saudara, kadang-kadang ini, saya mau tanya saudara, kira-kira kalau berdoa suami, istri, anak-anak bersama-sama tu baik ko tidak? Baik. Pulang coba. Tapi dia pung tantangan ada. Kita rencana doa sama-sama. Hari pertama baik, hari kedua baik, hari ketiga baik. Masuk hari keempat, bapa bilang, "Mama, co mama deng ana dong te se pung pinggang kenapa ko?" Masuk hari kelima, mama bilang begini, "Bapa, co kita lepas dong sendiri. Jang sampe ada kita dia dong taku ko doa." Masuk hari keenam bubar itu ibadah. Ya, jadi kalau orang tua tidak punya komitmen di situ, bahaya. Betul ko? Ada sukacita ko, Pak Jeffrey? Pernah coba ko? Jadi saudara-saudara, ini menjadi sesuatu yang penting bagi kita. Berikan kepada mereka. Weh, karena itu orang tua jangan bamaki. Amin ko? Ini kaget sadiki bamaki. Ada pendeta di situ, baru dia sengaja pukul dia pung mulut, dia bilang, "Ampun, ampun, ampun, ampun." Ini hanya di mulut sa, te di hati tidak. Aduh, nah. Sonde bisa. Anak itu akan lia itu. Kadang-kadang kita orang tua ini juga ke karmana ko. Ada anak maki dia pung teman bilang binatang, kita marah itu anak. "Hei, hei binatang, jangan omong itu orang bilang binatang." Nah, ko kita sendiri omong. Amin ko? Didikan yang terbaik itu adalah perilaku. Contoh, apa yang kita nyatakan. Tapi saudara-saudara, ada satu hal yang secara psikologi cukup mempengaruhi relasi dan didikan orang tua terhadap anak-anak, yaitu sentuhan kulit. Coba bangun pagi, ambil waktu sedikit peluk itu ana dong sedikit. Coba peluk. Ada sesuatu yang membentuk itu, Tuhan atur begitu. Jangan hanya mau peluk dia pu mama sa. Peluk juga dia pu anak dong to. Hei. Bapa-bapa dong, lebih banyak peluk mama ko anak dong? Mama tu su bisa jalan sendiri. Anak dong yang seringkali menyanyi, "Ku tak dapat jalan sendiri." Jadi tolong dampingi yang anak dong, jangan dia pu mama dong. Amin ko? Kira-kira begitu. Kenapa yang penting? Kita kan tadi terlalu mau protek ini anak-anak dong to. Saya ingat, saya ini omong yang kesekian kali. Satu waktu saya pimpin ibadah tanggal 25 Desember di gereja Koinonia. Pas saya sampe pagi dong bilang, "Bapa, tadi malam, 24 malam, Tidak bisa tidur kita semua di Kuanino. Kenapa? Ini anak dong pung gas motor ini ngeri. Polisi su tembak pake gas air mata lagi, su tembak peringatan, tetap dong. Saya bilang, "Itu karena bapa deng mama dong yang salah." "Ko kenapa kami yang salah?" "Ko kami yang beli motor kasi na. Coba itu hari kasi dong kayu sa, ko dong bum, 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 mo sampe." Tidak bisa. Tapi kan kita sayang anak to. Makanya kadang-kadang penjual dong, kalo dong bikin ame main dong hanya bilang, "Sayang anak, sayang anak." Weh, kita ke langsung jadi to. Karena kita protek dong sekali dan kalo kita pernah susah, kita tidak mau lihat dong susah sedikit. Amin ko? Coba lihat, pakian yang paling mahal itu orang dewasa pung atau anak kecil pung? Anak kecil pung paling mahal. Padahal kain hanya satu jingkal. Kita bayangkan, aduh, ini anak kalo pake ini ke, aduh, ke lucu, ke dia pung nene, ke dia pung mama, jadi ke kita kepingin mo beli itu. Aduh. Hai, aneh-aneh. Padahal kita beli baru 1 minggu, su sesak. Aduh, memang susah ju begitu. Saudara tahu, mama-mama, ketika kita melahirkan, mari kita lihat e, Tuhan percayakan kepada kita mereka, lantas bagaimana kita membangun mereka untuk kemudian berakhlak dan berperilaku seperti apa yang Tuhan mau. Saudara bayangkan, kita su lahirkan setengah mati ni. Saya lihat saya pung istri melahirkan itu hari itu, saya memang sedih. Saya sampe cuci ini pakian, sampe luka di sini, saya pung istri kasian saya bilang, "Bapa, jangan lagi, jangan, karena bapa pung tangan su luka." Dia bilang, "Ma, ini belum sebanding deng mama pung sakit melahirkan." Aduh, belum, aduh. Ini kan ibu ada di sini, nah, ya. Tapi betul. Saudara, ini serius ini. Sakit melahirkan anak-anak. Anak-anak. Anak-anak, kam dengar. Mama su sakit melahirkan. Malam-malam papa mama pung jam tidor, kamu pung jam bangun. Bapa mama pung jam bangun, kamu pung jam tidor. Jadi orang tua tidak tidor gara-gara kamu. Betul ko tidak? Orang tua tidak tidur gara-gara kita. Sudah dalam keadaan tidak bisa tidur lagi, mama dipaksa menjadi penyanyi. Sehingga seringkali mama pung lagu tidak bisa dipertanggungjawabkan. Kalau tidak bobo digigit nyamuk. Padahal kalau anak bobo itu baru nyamuk gigit. Kalau anak lari-lari, nyamuk mana mau pi gigit dia? Tapi memang betul, mama lagi sempoyongan to, baru nyanyi lah. Dalam kondisi begitu, bapa mama ni tidak bisa tidur. Selalu kaget-kaget malam to, bapa mama. Kaget-kaget. Mama sedikit-sedikit apa? Aduh, kenapa begitu? Waktu bunyi tak, kaget. Kira anak jatuh, cek pi, dia pung bapa yang jatuh. Tapi itu kan tanda orang tua tu mau kawal ini anak-anak dong ni to. Amin ko tidak? Nah, itu. Jaga. Terus bapa mama ini ajar ini anak dong kalimat untuk bicara tu sepenggal-penggal kata ini. Dong kasi tau, ma, ma, ba, ba. Tapi sayang, ini anak dong mulai besar, dong su jarang baomong deng dong pung bapa mama. Amin ko? Dong lebih banyak baomong deng, itu sapa pu ana? Dong lebih dekat deng HP. Ini mama dong ju satu, bapa dong ju satu. Anak tidak mau makan, dong bilang, "Bapa kasi HP sa, nanti dong su bis makan." Kita yang ajar dong. Betul ko tidak? Kita ni, mungkin kita sudah ini. Amin ko, Ibu Antonetta? Kita yang kasi dong HP ini. Akhirnya kita bisa dia. Karena kalau anak main HP, bapa mama aman. Bapa bisa siram bunga, mama bisa cuci pakian. Wah, luar. Rian, jangan renungkan ya, karena belum sampai di situ. Iya, oke. Bapa deng mama ajar ini anak ni jalan satu-satu langkah. Ta, te, ta, te, ta. Jalan belakang. Tapi sayang, ketika ini anak dong mulai bisa jalan, ini anak dong mulai bisa jalan, dong su tidak suka jalan lai deng dong pung bapa mama. Dong lebih suka jalan deng dong pung kawan. Saya lihat ini, ada orang tua antar dia pung anak pi sekolah, kalo dong mulai umur 15 tahun, antar deng motor, sampe di sekolah, pas bapa pung berhenti motor, anak turun langsung, "Bapa jalan su, bapa jalan su, bapa." Bayangkan ini, dia ke malu liat kita ini. Ada ko di sini. Di Jalan Bajawa ada. Itu yang fam apa tu? Banyak. Nah, inana, kalau kita tidak sadar dari sekarang ini bahaya. Orang tua ini kan selalu omong bilang begini, "Anak, yang penting kamu mau sekolah tinggi, biar kami bapa mama ikat perut ju tidak apa-apa." Orang tua kalo sampe omong ikat perut itu bukan berarti dong mau pake stagen. Tapi dong utang karena kita pung kerinduan. Kasi tau ana-ana dong, dong musti tau. HP yang kamu pegang itu utang. Bayar enam kali itu. Kamu tidak tau. Bapa mama bakalai gara-gara itu, dong musti tau itu. Motor yang dong pake itu kasi tau, utang. Jang sadiki-sadiki tenang. Tenang. Inana dong, dong musti tau di situ. Kalo tidak bahaya. Kenapa? Karena kita pung harapan besar buat dorang to. Kirim dong pi Surabaya. Sampe Surabaya asal ko dong mo telpon kita. Ternyata dong tidak telpon. Betul ko? Dong telpon pada waktu susah. Pas uang abis itu yang pagi buta, 4.30 pagi mama pu HP bunyi, tidididit, tidididit, tidididit. Angkat pi te anak yang telpon, "Mama, shalom." "Iya kaka, karmana?" "Ih, mama ada bae-bae ko?" "Iya, kenapa?" "Ih, tadi malam kaka ada mimpi mama." Pas dia bilang tadi malam kaka ada mimpi mama, mama langsung bilang, "Kaka, mau barapa na omong e? Ini papagi buta kaka su modus sama mama ini. Kaka ni iko bapa pung keluarga dong." Nah, saudara-saudara, sebenarnya tahapan demi tahapan ini kan orang tua tau ini, bukan dia tidak tau ini. Jadi mestinya kita yang berubah duluan. Tahapan demi tahapan ini orang tua tau, bukan tidak tau. Saudara bayangkan, sudah setengah mati kirim dong pi Surabaya sakola, pulang dong su ada pacar. Apalagi anak sekarang, SD kelas 5 pacar. Dong kira nanti pikir dong main sinetron di Indosiar. Dong datang, dong su kenal satu pacar ini, mati hidup dong di situ, dong pi datang. Mama dong tidak gonceng antar pi pasar, tapi dong gonceng dong pu nona antar pi datang. Amin ko? Wih, itu sapa pu ana? Mama beli motor, bukan gonceng mama, gonceng calon mama. Woi, ada yang salah. Ini tasalah, baru dia pu mama ju bagai ko bilang, "Ana mantu terbaik. Calon terbaik." Apa? Son boleh bagitu. Nah, saudara tau, kita boleh sayang ini ana laki-laki dong satu orang, kita boleh sayang. Tapi kan dia suka ini nona, dia pi di nona pu rumah, dia tofa, cabut rumput, dia pu mama lewat, "Kaka, kenapa ko tofa di sini di rumah? Kaka tidak kerja, kenapa tofa di sini?" Itu nona pu mama yang sambung. Namanya mo dapa orang pu ana nona, bukan mo gampang-gampang sa. Parna dengar itu kalimat? Saki hati ko son? Saki hati. Nah, ini kan dia pung bapa mama tau. Nah, lalu apa yang mesti kita buat sekarang? Botong musti cegah ini barang ini. Ator babae. Di sini su ada Om Angki, Ma Jen dong yang ana dong su besar-besar. Botong yang sapoto ana ini. Ator bae-bae. Kenapa? Karena Tuhan percayakan kita. Tapi ada hal yang lebih dari itu. Anak-anak itu milik Tuhan. Karena dia milik Tuhan, mau bikin apa-apa untuk dorang, harus tanya dia pung pemilik. Dia pung pemilik mau karmana, itu yang botong jalankan. Ini Timotius ini menarik. Kenapa? Timotius ini sejak kecil dia su belajar Alkitab, dia su paham Alkitab. Bapa mama ni ajar dong baca Alkitab tu baek. Ada keluarga-keluarga tertentu yang dong tidak ada Alkitab. Ini saya heran ini. Tidak ada Alkitab. Saya jadi pendeta, saya kalau pergi ke rumah jemaat, seringkali saya tidak bawa Alkitab. Nanti sampe di rumah jemaat dulu, baru saya bilang, "Bapa, coba cepat ame Alkitab do di blakang." Itu baptua pi blakang lama sekali. Pulang datang dia bawa Alkitab, tapi heran. Dia fam Manobe, tapi Alkitab tulis Nuba Tunis. Ini kemungkinan dia pinjam di sebelah. Herannya, Alkitab tidak ada, tapi dia pu motor dua. Ini kemungkinan besar hanya dua. Pertama, Alkitab pu harga lebih mahal dari motor, sehingga dia bisa beli motor dua, tapi dia tidak bisa beli Alkitab. Atau yang kedua, kemungkinan dia pung bapa su hafal seluruh bagian Alkitab. Jadi tidak perlu ada lagi. Tinggal omong, batua langsung omong. Kira-kira kita di pertama ko kedua? Jadi we, lia ko beli Alkitab. Supaya kita ajarin anak-anak dong baca Alkitab. Baca Alkitab itu baik. Amin ko? Baca. Tiap hari baca. Ini dong baca Alkitab tidak, tapi baca status terus. Waduh, baca Alkitab itu baik. Kita yang ajar dorang, kita yang bimbing dorang. Orang tua dulu itu, saya tidak bilang bahwa dong lebih baik dari kita, e. Tapi saya ingat orang tua dulu itu kalau dong ajar kita ibadah, menyanyi itu lagu ada berapa ayat dia bawa semua. Kalau anak sekarang ini kan anak milenial, jadi segala sesuatu cepat-cepat. Saya lihat di sejumlah ibadah, ada yang dong mau menyanyi dia pu ref sa. Apalagi kalau ada ayat 2, 3 dong tidak pake lagi. Ref sa. Woi, saya ingat saya pung bapa itu kalau dia berdoa, dia berdoa itu kalau dia doa tanggal 24 Desember atau 31 Desember, abis doa ada yang tumbang. Doa lama mamati. Nah, saudara-saudara, kebiasaan-kebiasaan itu yang membentuk generasi seperti hari ini. Lantas bagaimanakah dengan kita? Saya punya khotbah satu itu di YouTube ada. Saudara lihat, kadang-kadang kita bangun pagi bukan berdoa. Cari duluan kita pu HP di mana. Nah, bayangkan, kalau bangun pagi bukan berdoa, cari duluan HP. Mau apa? Doa di HP. Berdoa itu kepada Tuhan, duduk diam-diam, tenang-tenang. Bilang, "Mama, bangun ko kita berdoa, e. Biar ko anak-anak dong iko berdoa. Mama, biar son sikat gigi ju kita berdoa." Itu ju bae to. Nah, saudara-saudara, tidak ada satu teori yang akan menyelesaikan seluruh persoalan tentang mendidik anak. Kenapa? Karena anak ini dia, apa ya, berubah, berjumpa dengan masa yang terus berubah. Tapi pendasaran-pendasaran, nilai-nilai itu menjadi penting. Kenapa? Dengar. Saya ingat, banyak anak-anak itu jadikan orang tua itu hanya sekedar donatur atas dorang. Pas tidak ada uang, dong datang. Pas ada uang, dong pi. Se pu anak itu, dia paling hafal dia pu opa punya hari terima pensiun. Padahal kalo belum terima pensiun tanggal 1, tiap hari kalo opa berdiri di muka pintu, dia putar dari belakang. Tapi pas opa su terima pensiun, dia datang bilang, "Opa, salom." Saya bayangkan ini dia ikut saya ko dia pu mama. Tapi kalau kita biarkan itu terus, lama-lama dong jadikan kita donatur. Ingat, kita semua ni pernah jadi anak-anak dan masih tetap anak-anak bagi kita pu orang tua to. Tapi ada keluarga tertentu yang dia su nikah abis ini, dia masih manfaatkan dia pung orang tua dong, bapa mama dong. Padahal kita kas nikah orang dewasa ini. Kita bukan kas nikah anak TK dong to, atau PAUD. Kasian orang tua kalo su nikah, dia su kas nikah dia pu anak dong ini, orang tua tu sedih. Ini dong taro ame babae dong pu foto dong. Orang tua dulu itu kan melahirkan anak banya-banya to. Delapan, sembilan, 10. Dong bukan orang kaya. Dong kasi tidor kita di satu tempat tidur. Satu tampa tidur itu yang dong taro kita ke kayu api di situ. Tenga malam dong bangun ko cek kita satu-satu, cek satu-satu. Sekarang ketika ini anak dong jadi besar semua, dong sudah menikah semua, anak mana yang datang lia dia pung bapa mama? Paling-paling dong pung foto itu yang taro di situ. Su foto taro di situ lai, kita pendeta datang tanya, "Yang ini sapa?" "Ini anak pertama. Dia tinggal di Jalan Bajawa sini. Ma tidak pernah datang lihat saya ini. Dia ada oto putih. Dia tidak pernah datang lihat saya ini." Padahal ada dek-deka sini. Ini, oh, ini dia tinggal di Liliba. Belakang Citra Bangsa situ. Tapi dia tidak pernah pi lia kita. Aduh. Bayangkan itu. Nanti kita omong baru dong bilang, "Bapa deng mama lahirkan anak, tapi kami juga lahirkan anak. Jadi bapa dong liat kami, kami liat kami pu anak." Bayangkan ini. Dong pake filosofi air mengalir dari atas ke bawah. Nah, pake sanyo to, supaya tarek dia kembali dia. Saudara-saudara, ini serius ini. Dengar, yang ikuti ini khotbah, yang di TikTok, yang ada di Facebook, yang ada di sini, saya mau kasi tau. Mama satu orang bisa besarkan anak tujuh orang. Tapi kita yang tujuh orang yang sudah sukses, belum tentu bisa urus mama yang satu orang. Jang bagaya. Dulu ketika kita kecil, kita buang air besar, orang tua pake dia pung tangan sendiri datang urus kita. Tapi sekarang ketika orang tua ada di tempat tidur karena sakit, ketika dia buang air besar, ternyata bukan dia pung anak kandung yang urus. Dong ambel pembantu dari kampung urus. Alasan hanya satu kata. Apa? Sibuk. Nah, mau apa kalo begini? Ingat, kita semua menuju situ. Kalo ini anak dong tidak ditaruh sekarang, hati-hati. Ingat kita pung perilaku juga. Ketika kita sukses, kita undang kita pung orang tua dari kampung datang. Ada orang yang dia bisa taruh dia pung mama di kamar kecil satu di samping gudang. Baru dia kasi ingat dia pung mama, "Mama, ingat e, kalo saya pung teman dong datang, na mama jang keluar e. Kenapa? Ko mama kamomos, mama kotor." Ada anak-anak yang alasan sibuk, dong tujuh orang bisa pi titip dong pung orang tua di panti jompo. Ada yang su titip, ada yang rencana mau titip, saya bilang sekarang gas keluar. Karena apa? Karena ini hari kita titip dorang, besok anak-anak dong titip kita. Hidup ini hanya batukar sapa titip sapa. Jadi kalau tidak mau sesuatu dilakukan kepadamu, jangan lakukan itu kepada orang lain. Saya khotbah begini, saya lihat di sini su ada yang menangis. Modus, pencitraan. Pi ko layani itu orang tua dong. Begini baru sedikit-sedikit ingat orang tua. Saya paling jengkel kalo orang tua masih hidup, dong tidak pi perhatikan. Orang tua mati baru dia dari jauh dia suruh dia diam, suruh dia diam. Suruh diam. Anak salah itu. Urus dolo. Kadang-kadang kita ke apa ko? Karena itu, lebih baik sekarang ketika masih ada waktu, kita harus urus ini orang tua dong. Amin ko? Orang tua itu seperti apa e? Tuhan Allah bilang begini, ko kalo yang kelihatan sa kita tidak urus, kita tidak perhatikan, nah, Tuhan tidak kelihatan. Anak-anak, hormatilah ayahmu dan ibumu, karena engkau yang akan diberkati. Lanjut umur, tanah, segala macam diberikan. Bukan lagi kita, orang tua. Ini serius. Karena itu, saudara-saudara, Om Hence, terima kasih banyak untuk tema malam ini. Saya jadi ingat saya pung mama. Saya mau cerita ulang satu kisah yang itu saya pung khotbah di malam 31 Desember. Saya itu cukup viral khotbah itu karena ada potongan di situ. Tapi saya ingin berkisah untuk mengakhiri khotbah ini. Saudara, saya ingat saya pung mama waktu itu datang 31 Desember, mama mau pulang kembali ke Soe. Saya bilang, "Mama, ko kenapa mau pulang? Biar kita di sini sa." Tapi pas saya pi gereja, ternyata mama pulang. Saya ingat saya pung mama. Kenapa? Dulu masih kecil itu saya kan koreng. Saya begini-begini ma koreng. Penu koreng. Maen di lompor koreng. Mama bawa saya ke puskesmas. Tapi yang menarik, jarak 300 meter dari kami pung rumah ada Puskesmas Kota Soe. Mama tidak bawa saya ke situ. Mama bawa saya ke Puskesmas Nule, berjarak 10 kilometer dari rumah kami. Saya tanya, "Mama kenapa tidak mau bawa saya pi puskesmas kota? Hanya 300 meter." Mama bilang, "Nanti kalo lu pung teman liat lu kan nanti lu rasa malu. Jangan." Mama jaga ini. Setiap kali dulu pergi dong suntik penisilin ko apa dipake yang besar itu. Setiap kali Pak Benu itu dia suntik abis, mama tanya, "Pak, nanti hari apa lai kami bisa datang?" Mama lakukan itu terus-menerus sampe saya seperti ini, dia kulit mulus ini. Makan buah-buahan. Sirih pinang. Saudara, ketika sudah besar, sudah terkenal, ketika mama sakit dan masuk rumah sakit 2 hari. Kita ni pi liat mama barang 1 jam sa kita pung rasa berjasa. Dulu dia jaga saya itu seumur saya pung perjalanan hidup. Dia jaga supaya saya tidak malu. Tapi ketika dia sakit dan butuh perhatian, kita baru datang jaga 1 jam sa kita rasa gitu sangat berarti. Bahkan kaka adik bisa bertengkar dan berkelahi hanya soal sapa jaga mama. Amin ko? Dong buat di grup keluarga bilang, "Bae, bosong sendiri yang sibuk. Kita tidak sibuk, ya kita yang jaga mama. Bae. Nanti mama ada apa-apa baru datang ko ame sarung rote dong." Wih, bayangkan. Ternyata kita su taro dorang berpikir untuk menjaga kita, tapi kita justru merasa berjasa sekali buat dorang. Nah, saudara-saudara, ini bagian dari apa yang menjadi didikan. Karena selamanya kita akan tetap menjadi anak. Jangan bayangkan anak itu hanya anak kecil dong, karena kita masih ada orang tua. Kita pernah dilahirkan dan kita pun adalah anak. Lakukanlah itu juga bagi anak-anakmu. Tuhan memberkati kita. Shalom. Mari kita tunduk kepala di hadapan Tuhan. Kita mau berdoa, semoga malam ini kalo ada yang dia pu orang tua ada dekat-dekat, na lia ko telfon dolo e. Omong sedikit deng orang tua, jangan abaikan dorang. Mari kita berdoa. Tuhan, terima kasih untuk firman malam hari ini. Engkau sangat luar biasa buat kami. Menolong mengajarkan kami supaya kami tahu bagaimana membangun nilai-nilai pada anak-anak kami. Kami tidak mampu melakukan itu sendiri karena anak-anak ini milik Tuhan. Apa yang Tuhan mau atas mereka terjadilah. Kalau Tuhan berkenan pakai kami untuk mendidik dan membesarkan mereka, biar kehendak-Mulah yang jadi. Terima kasih banyak, memberkati relasi-relasi kami bersama anak-anak, orang tua, dan biarlah itu semua memuliakan nama-Mu. Kami istirahat malam hari ini, kami mohon Tuhan menyertai kami. Mohon ampun Tuhan untuk dosa kami. Di malam penuh berkat ini Tuhan memberkati semua yang minta dukungan doa. Semua yang bergumul dengan hal-hal tertentu dalam hidup mereka. Buka jalan dan berikan cara-cara-Mu yang luar biasa atasnya. Di dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Yesus baik, baik.